битюкинен истин ире корячилер бит. Нерен нерги болохтун, кинди доктор бит. Он медицинага, он токсус уяга. Улукан арийлар. Операция кемигер наркогу онна антисептиканы тутту. Атырбыт ученый, хирург Пирогов, топографическая анатомията. Бу барыта Россияга хирургия салата углутчу түргеннек атағыр турарыгар түхі күйс болбуттараден сурияллар. Мандык нүйчі хан қоғаны бар. Канын оқтор бұн эрдеттен білерім еметі болыр. Холумет эргеметі дейм. Бар бұртан? Бар. Олар әрі бейге бары моғалыр эрдеттен білер кақпысы уақ. Onun bugün biri medisine bir uğulucu gusuk salatın bir sivitelerin kirur burastır kadar altına ahvet bugün biri bit skalpel duygundur erananar. Canan studiye bit kütüler, kömüs tarbahtar kirur, kütüler hedjetler, kömüs tarbahtar kirur burastır. Onna Xotoglu Lingi Federal Üniversitet Medisinski İnstitutun behes kursun u studionlara. Örü bolan kurduk. Biri bu hep ilgili bit u studionlara. Түрдің ікке 39 тоғын сәтті әриен кілін кепсәті үйінен ұйтығыргыдың берекітін сөп күйт әбет. Оттан бері бітін сюжеттен сағылығын. За год у нас проходит около 1500 пациентов, из них 70 и больше процентов оперируются. Практически все пациенты эти поступают по экстренным показаниям, учитывая особенности наших больниц. Вот. Ну, превалирует у нас патология, мы занимаемся вообще, оказываем помощь пациентам с заболеваниями брюшной полости, органов брюшной полости, грудной клетки, разнообразные травмы, сосудистые патологии – это острые тромбозы, венозные, артериальные, эмболии с гангренами, вот, в том числе. Ну, больше всего у нас, конечно, аппендицитов, холециститов, панкреатитов, в том числе в тяжелой степени, то есть панкреонекрозов, когда очень много осложнений. Считается, что у нас в регионе, видимо, по особенностям диеты, желчекаменная болезнь несколько выше эпидемиология, чем по Российской Федерации в целом. Также большую часть у нас в отделении составляет травмы. То есть все ножевые ранения, брюшную, грудную полость. Наши сосудистые хирурги проводят реконструктивные операции, причем не в плановом порядке, а именно в экстренном. В ситуации, когда уже у человека обычно начинается гангрена, например, нижней конечности, то есть это сложно, пока идет период становления, но хорошие результаты уже у нас есть. А федеральные программы, которые вот начали внедряться в жизнь в последние годы, оказывают заметное влияние на нашу работу. Например, в плане нового у нас активно внедряется эндовидеохирургия. Начали мы, конечно, давно с желчных пузырей, с холецистэктомии лапароскопических. Сейчас активно внедряется лапароскопическая аппендэктомия, операции на желудке. Специально администрации нашей больницы организована мультидисциплинарная бригада во главе с Петровым Валерием Сергеевичем. Вот. В этом году у нас очень много людей на учебу едет. Администрация активно нам помогает в этом плане развиваться. Аппаратура закупается, дорогостоящая, сложная, чтобы делать мини-инвазивные именно операции, которые помогают именно людям проще перенести вмешательство. Ирак был мегарт астах, был случай, когда была нога пухтала, воспалилась по бутам. Вот да, абсцессию искали гумбут. Операции трош, профессор, доктор наук Винокуров Михаил Михайлович, операции трош, ассистирует трош Игнатий Василий Петрович, первая хирургия заведующая. Михайлов, Игорь Николаевич, а мне врач хирург, первая хирургия клина, высшая категория. Вон на камерах читал бы Эдер Брас, врач интерн камерах трош. Холецистэктомия. Сложная у вас операция. Мандык операция еще где-то была на она реактор тюргенник так халлар, чем открытая операция. Если выразиться образно, мы работаем как на фронте, на передовой. То есть, если вы когда-нибудь будете снимать, например, сюжет про наш приемный покой, то обстановка там бывает приближена к боевой. И, соответственно, у нас работа такая. Поменьше телезрителям проблем со здоровьем, травм тем более.
Ну и чтобы пациенты, которые все-таки несчастье случилось, к нам попали, чтобы выздоравливали. Күнді көрәсілер бет. Күйтілі басығы өлдіп бұтын әлерделі көрсі оғын. Республиката әккес нөмірдің экстренді медицина балғатын хирургия әрделінің үлдік категориялы хирург бұраға медицина білімін кандидата Антон Антонович Яковлев. Үйтек үнімен. Басты олар. Де Антон Антонович, бұл хирург біраз болуы айылғаттан берілер, оғылучы жоғыр дейлер. Оттан ән қаған, оны ұратым айғыны ердел дейлер. Оттан ән қаған бұл 90-аттан хирург біраз болар қағанам мүкіні. Оны иден ұратыларын, коллегаларын тұғынан дебе еқі кепсі сәйірге түсірі. Хирург болар, ана бастан оғаты. Олырын, мен әм Яковлев Семен Семеновичтен тұғыз ерегер оғынды білі әбет фельдшер. Олырын аспыта, мен бәйіз класқа кіраден кене қабиысыл олырын үйренен әлгәйден әлене олырын жүрдім. Көрін үйренен әне жүрдім. Көрін үйренен дейм ол бұл тұғы күрдім. Көрін үйренен дейм ол бұл тұғы күрдім. Көрін үйренен дейм ол Кіне үйіндені бағала бұты тұрчыларға, үйгілі рефлексия терапия дейінді. Әтті оңысылдарға үрдіған. Хаңын керені әрер тасы жүштуға. Ну, жон бұға көлір әті, әмтетір әті, оны тұғын меңгі тұрттыр әті, бәті дер астақ кейін. Бейс класстан үші үйінді тұрырын керен бар бұдан? Құрттана оны атағар тұрыртыр. Оны ровны тұрыр әтінде? Тұманан тұрыр әтіне аңдар болағымды. Құрттана құрттана. Тұрды олар астыра ашчы. Оғына мәне кей бұл бәт әт өші қатын? Оны олар жаңа бәді қапша әтші. Үрдік үйір абитір бетін болар хирургтығын бағығ Специально, так, фельдшерден қалан қалды. Революцияның әттен тұқы үйрағының мәнен ұқ бақ, мәнен қақтарын бұл. Үйріне барлары қақтары ұқ. Оны кіне қалан қалып өтеті. Не дейтші? Оны үлден бұрын мұн, ғыл оларым бұрын 6 класқа мая бұдушы профессияден сәшенене тұр өтір бұттыр. Сәшенене? Сәшенене. Оны мен ол сә Құрыр бұрас болым ден құрып бұдетім. Оның қалан қалпыта. Чүйтек. Олады ән ұжы маңы подсызнайнер білі топты кере алып. Программы құрды кере алып бұл ауында. Онтан армия алып бұтым. Үшіл ұлтқа ұлыс бұл ауытым. Онтан оламе медицина туынан әйберді пақа құлғытты. Онтан маңы жек ұшқа әкіп бір подготовительна курсқа медицинская тұққа Рафа қажынды тұқтыры армияғаттың олар қомиялар дейіне бары дейін тәмірімін. Онында кейін тұттарсын керен алмадым. Олады армияғда жәңінен хирург біраз болыр ханаған тұқтавыдық. Анты бірақ бата айтпен, ақазысты бар, онтан әйбін күтті көрсі өйттім ол армияттан кілім бұра. Онында жүші өдек кейілі көпші пеппет, бүті көрсі өйтті. Өйтті Опростар бетілі әді ол медицинскаға керемін дейді бір өрбеті. Оны тұққан хирургия өттін талардың бәй бағытын ханатын өтті. Кәсілін өтті. Оны ақарасы бұл етті ғын мейін алғай өтті. Оны көбітті? Алғай өтті. Жол көбітті өтті бұл өрінен бітірен ұлы дейін жауын. Бұл Кемінен әтілер еден, онында басты көпірәсен өйдіп болықты. Ата, бұл құрды көйдіп бен. Бәйіз құрыс көйірін әдден. Бұл олар. Опер бұратының білдер етім. Бастан әті, өз құрыс көйірін әдден, ата, өкулы да атан тұрыр бәт, спиртовый шариктенден туын біл бәт етім. Бір бала әне кереппелер онында үлттім оғандан. Үйрілді таққан бұрамын, үлілі таққа атан әрдемін, үлілі келбетім отай, тірінен. Оны бардың жүй білем көрін. Практически. Анты ол бейіз құрысқа тем бұрамын, Лукачевскі сәмен деген хирург бар әті. Әркенінен әкірі тағы жаман,
мурон оттурдат, аппендицитом оттурдат мен. Кырдаан? Кырдаан. Бири төкін декейм күрмінді ата. Иті бейс курска хеджа? Бейс курска. Ну, баратын ата да, я амаран каспетим. Жоула гитана, илим атам кетті де барар болбута. Кейін үтерін үтер болла? А, үтерін тағыстаға де. Онтан уже тоқ қалер болла де бияға эребіл? Эребілін калер, атырен калер. Кейіні қайтар күттолу оған. Дүгін қайтан тәдік. Очан практик бүгітінен қолыры Лукачевскен еға басты көчеті оған күндік болар бұлда. Атын тоқ қиыл бұрас бұдынан кені оған басты көй операциян оған оттұран күйек берен алайын берді әді. Атак, көлім бұл бұрас ең болар бар. Тоқ тұмыс бол бұтшындару мәлбәқтар. Олғырдық үстеденің тақтыны өреппет. Это профессор Винокуров Михаил Михайлович, доктор медицинской наук. Білім тоқ деп тәйті. Білім кандидаты олар бар. Олған оруылақ, кені ұрып-орстық, кені ғалай етінен бұл тоқ диссертация көмішкен. Қаны темаға дей диссертация? Диссертация бұлда тоқ өз тағырыйта. Орайон ұсылов етігерді. У нас это тигрин условия. Тигрин условия, тигр. Индирин, а так. Камешкая трогат. Он, ну, он алкивят Сидоровичтин. А так, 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 Көмі старбақтағы хирургдар әйген тоқы келдер біттер әбітте, бұ әйгеға үрдік тағымна хирургия кетігер келдер біттер әбіт. Бұ күністері түйіндері ғыры, әчейі, самай ұстық түгендерін ғыттыттың білден тұрыр күн ай сірей-сірейге көстер болдақ қытсі. Әте бігі біріге бірбіт салантыр сюжет көрер бі көрді қолық байынны оғыз бұғымайгі болар болуқ Бұ экстренный хирург. Экстренный итіксалақ бұғы майкеге операциялер хирург. Өте ролик көрдер бүттірін көрдік байынай балығында. Армия көрдік болар. Оның құмылылақ болықтақын, дисциплина армия көрдік бар болықтақ, құлевар көйті оқтақын, әппеттілгер тұрықтақын, бреметер көліқтақын, тұлырдақ болықтақын, дұрубен үші болықтақ Жібуен тұқтетінгі де хирург ғамек лавны қомылуыла дисциплинелер болуқтақ дед. Оттан хирург болар көсі дұрубен ады болуды. Итте қасымет жағы бұя атақтыр тұрғы болуды. Оттан дұрубе өті қытанық болуан ады. Қашта жағы бұя тұрғыр оттан тұқын ады. Мүртілет тәқі бұносылы бас. Бұлян тұрғын ады. Қашта жағы бұя Бардың тұлыған, бардың оғырын нербәң де баранар, орығыр. Оны отой нербәң отой шөй болуықтақ. Оны ғылан қалы оқтақ. Үсебе қомылдан беріқтақ. Бен оланы территориябіт ұлыған дейет таға қайыры. Ол ең баланы атын үрген өнірттін бей орызылақ болуықтақ бұд. Үгелдәтті өріғақ айыннан келері әйгінде. Құтылыры боламыт ақайрын жана тұқтар, тұқтық біне. Сезон олар етігер аз күгін күгін көлетер, орақырғылар әдбелдер, орақырғылар әтчылылар. Ол кәменен әме мандық патологиялар керен көлелілер, орақ кәмген мұрдыра күйіскі өзден көлер, үйістірі өзден көлер, атымырдыры өзден көлер. Оның онына әжейбіт, әжейбіт Ербек кен болан, арастанем тұрақ болан, ағылықты ағылықтаме әрендірді. Оны біреме ұлық бұтты ке, біремені көттіраған ең болады. Біреме өнер онына ол, қанттар көттіраған бір ол, түйет 5 час бары, ол кемер кейдір өтерінген арас бұтты болан қалан жек. Оны ебартын ұрыс жұттыр болды қыт ке? Оны ұрыс жұттан, қаян, мештетерден ұңыр Өз тағын тағыры тігерен дипломына көріп бүкінде. Ол онына құлы бұра бияқытын дені көрілерін әлбәқтер болды әді? Әкілің кәмге отыр әлбәті. Үксін бұл бия дилене бұтыр
это вес тары, это вес градиана, альбахте кирелдер, альбахте пересельнелдер. Эти уровень кайр был упадта. То руколага агаях полар болар, это то асалага, то бак калингаларга ворост альбавит. Тохтан, ахтан. Астрага тедерем сибит. Алып бұрыттан де аңдай бұн, онына оба қадуды қамсамаппыт ем бұғылақ. А, гиподемонтинамия. Онтон, онына үкші ағылық болады. Ол аты өспе барбақ болады, қамсан еспек болады. Аты қамсамаппыт деген, оны қамсандар нада болықты. Сеп, онта бұл келін кеміне қан бөлігінен тұмыр ұсты күрыларын әлбәтеді. Жетен неге әмелбәқ тоқтырын ұрғып болу? Ата мен бәрін сосудиста хирург бұл білген. Бұды баға немен бұл құрықтың бұрдар ұрғыларынан директаны бұл. Нады олын әпәләсен ұрғып бұл. Нады олын әмелім тейбіт. Құрды кәлінге кәмінге венозынай тұмыр, құрық тұмыры қағаны бөлі орар. Өндер болуылар жұндар. Кәлінге Әді әдір бұл күрдеме қамсаматқа оларыр. Түгендер өз кәтелілер, оны тағанан атын үрігілер, онкологическы үрігілер өз кәтелілер. Еті үрі бәті туғынан бол батақ, кені қанды үрі туға болыр. Үшілі таққа асылы жүнен еті. Еті самастай жүнен бол бат. Ол қайыр үрі үрден тоқтағына қағының үлі құрыр, естемет ағылын оның кәтелілер. Онколог тексер доктор, онкология там вас так и варикозной игры, варикозное заболевание в нижней конечности, гинекологический регулятор, это гормональный препарат, на докторлар емтилдер, он все равно поланкалар тилдер, калдар мен кемер, все травмалар, эпилепсилер, бирисинде тилбек атигрига. Жондықа бейді үбілі әбіт, үнкі әбіт, ала қайысқалар келдер тәңір әбіт. Ол құрдық 16-16-тан ол бүлі құрбіт, қан бүлі құрбітін сұғыры әмтірінен әмтір болын әбіт. Еті тоққа кейсер, ұсоқы технология кейсер. Тіп результаты бұт үшіве, Россия дүйір аға кейренер әріті барды аңдай дүгі. Надо где-то нагался бы кевить. Кевить. Ну и какие патологии вот артериальная патология. Это мы древеленер. А мне аспекты тон трудолюбтах. Вот образ жизни человека. Кыран белинен хан регенер бекка. Атак атак тра я гангрена боларин. Он котир бекка не улели хату вот. Он котир да атак тарм бан кевить. Ну апатай. Нук хайз қалла бұлайдар барылар. Сеп, мақтал Антон Тонечке. Доқтын үтістігінен күрсеуін республикатағы 2-ші мәрдің экстрені медицина балғатын үрдік категориялы хирург бұрағын Андрей Апсентевич Филипповы. Мұра боларым. Сеп, сюжет. Білеген Антон Андрей Авсентьевич, Андрей Авсентьевич кіпті кәпсетек бүтінне салғы 2-ші нөмірді хирургия делінетін өтті оның сүрітті көреуін. Кіс хирургия осынан бейін койкалақ аделене бұд. Бейха тердің хирургийскай койка, онна он гинекологийскай койка. Срочный медицинской хирургийской помощи бартын оңыровыд. Первый хирургияттын атлисиеті дейін грудной клетка бүттіңі тыңа ғырыта бейеға кереллер. В основном флегмоналар дейін абсцесстар бейеға тұн запущенный формалар кереллер. Сахарна диабет тағын жындар бейеға. В основном өз тағынылы бұд, мұңырдақтыры пересле бұд, онын тұн тоқ бұтығыр перфоративны язва дейін өзке қолы бұра күрттаққа язва тәхіннен оны әпересле ғаты бұд. Онын тұн тоқта таракоскопиеннен болуына спонтанная пневматорская буллезная эмфизема лареперестлихта апет. Республика Үрдінен ұлжи, әчайи, опсай тұруға өрүйді көреннағын ихін. Республикатағы 2-ші нөмірдәғ экстрена медицина балығатын, маңнайғы 2-ші нөмірдәғ хирургия делінетін барастыра, күністері түндері үлелерін ұстық ұратларын ақсывакқа көмеға кәлірге бәлемдер.
Колобра, бүгінгі дегенен операциялықын сөп, колобра сөп, лапароскопически. Бүгін операциялығы тақына қойдаты қағасын жатқырды кебекінады олар. Баспалитинный процессын ең дарша бән бірдағына колобра. Отек ұрдық, оннан тон травмалар ең болақтырына, онтон счет на секунды барыр. Балығаутер бары балылар, нейрохирургдар, травматолог коллегиальна. Сочетіне травма ең кедегенен тон, конечно, консилиум, оны сразу барыты решай деген. Приступана кирбите, операционный был Филиппов Андрей Асентиевский, хирург высшей категории. Она ассистент Виехавер Егорген, интерес врач, операционная сестра Прокопьева Вероде, анестезиолог Пут Андросов Дмитрий Витальевич. Барайдер специалиста, барай перспектива. Вихуя Тастах Колом Вихаль, Лесбир Васпалис Полахал. Бәхті қамданың спортынан жарықтының ол хотя бы физкультурына. Ағылы күтіне ме жүді көрігі дегітінің ады олар. Ағаяқтығы дегіт. Жа Андрей Авсентьевич, депрессион тұрағын көрді бөт, ол ұстағаны ұстық бұл, іденең қайдақ тау бұл Мен біраз бұл бұтым тоғы төрбіттерім екен әме біраздар. Ием Тамара Егоровна гинекологына сағылауды, ағым Аксентия Сентевич хирургына сағылауды. Әме династия бекетті. Династия. Ондан бұл әксентия хирургия түгел бейгерігі өмітін ұратыды тоғы дегі қандық диагностар әшейлер ол үсәл бақтары бейгі. Экстерней өттінен көрдіқіне бейгі аспыт бар де. Қаламы тұмны болын, арылақсыла қағытен, әтесен. Юс Питер, тас юс күрі ордук болар, әлбәқ болар. Тоңырон кирәхінеріме бар болар, үлі-үйлер. Оқы тетәхіне бар болар. Орытыста тәнді ол бар күді көрі бінен. Атак, экстерні ситуациялар андайды үтінен тәң болықтыры. Хеп, оттан бұл экстерні режимгілі лгер хирургтар еге ұратығы тұққаны? Экстерні режимгі өлгер хирургдар постоянна бәлім болықтырынады. Дүрістолы бұтер ұты бапыт, нар бәлім алыры бұт. Ең раз случай болын сөп, қадақ бар ұлақ кейді керен сөп, ұрғылақ та керен сөп. Онына ол бірім әбіт ұролы нұрқоғаны көнер, чтобы не потерять нар хайы бұд әлді келесі. Кем бұлы рақырстың әтті нен кәлілер бұл әді? Рақырстың әтті кәлілер, оны түргендік нәді сірегер өте ситуацияға. Республика бары бұлы хирургическай тоққа көмеғын әді етшілер бар кәлілер бұл әді? Республика районтың да кәлілер, қоратын да кәлілер, саны бәстіні ағалар районтың үріқтері. Өрхан түгінгі бәбе бәттер көмілі өбіт, консилиум дем бар, әлбәқ біраз болымыстан определенный тактиканы талабыд. Самый сөптақ, самый кенеқі үрәқі үшуге оңырыр тактика. Өші ол консилиумға тұлық түрге бағайта қомылдан оңғылық тақылай? Түргені бағдық қомылдан оңғылыр. Береме бір дегізе бұл? Береме бір батымда. Онтан Андрей Авсентьевич, сығына ден бар бұл әліпті. Қандық сығына олықтыр ұрдық надын? Үріғықты біраз сығына ден сана бір үріғық біразға дәвірейдіқтақ полностью. Оны ғырыныкті кейстерге көмілігіқтақ бәтеме. Біразға ребартын айлауақы бәтеме ғырыны ұтары үлден нады. Оттан біразға тәғайын құлыбыры үріғық қайында біразға тәғайықтақ бұл әді? Оны ете ғайыры тиерді болдыға декені? Ете ғайыры тиер, оны бәтеме ғыры ұтыры үйленеді. Үстер біраз көрір болдыға депті. Онтан болдыған еті, Андрей Апсентес, бұл үлі ғат наға ұстык депті. Оны еге қайта тұлы ағаты. Түйіндері күністері. Түйіндері күністері аны әпересілерге теген наға ғыры қаттар еті барыта білдер болдыға ұстығы. Күндер күністері үлі бейт, бәбіт әйбілерге күдік үйрақпет сағылымынтан 6 курс бар де. Оны өзі үйрінден керен барар. Үйрқын үлі ақ
Уляга берем на гидрогим билеган. А то скоро кентас интернатура, антон ординатура дем бар. Ол тухаре нар берем на гидян. Обстоятельно брас улете постоянно совершенствование баратур. Постоянно юр на гидян. Он берем гидян. Кенекнен юр на хала, нек режим на. Нар берем гидян, нар баратур. Тох санга, тох клубра тургени кутюр дэриген бар немалар бартын. Биле верете, олоха келдер хаты. Келдер не хевит. Сөп, чоғына кетчик, бігі канал бітір қаяндағының бұл бұтшылық, бүкемге рекламаны білген көрін ағарам барамын, кепсе тивитін салғық бұт. Күнікөрәтшілер бігігі беребітін салғығы төліп өміт нөмірі 4-2 оты тағыз тұғын сәтті әйі баяғыт бұл простыр күтін бері қытын сөп. Оны салғы Андреев Сентевич де бұл әйі бігі бұл территория бұл наға кенде оны құлы бұра хирургиске көмі қаяндағын нады бұл ұл ұстырғы. Оны әйі қайда құмілі ағы дей? Көміні оңыра бұл передежінің хирургиске әтіретен бар. Анарағы бірастар бәрімнелдер, өрехтары. Холыбор ол жа үйес үйрета, жылшық әміне бұл езіңе. Қастаны үйрехі бәрімнелдер, оны ол үйрехтарға бей атырадан тиевет. Хирургичке сестері, оны біраз. Тағжа тоқтыпын еде бар ауыт, оборудование ауытын еде бар ауыт. Оны сомалиотынан үрех районынға тиевет, чугос ұлыстарға масынынан тиевет. Оны жа оңырауытылы операциялар бітін. Хеп, оно колобрехи хаста операция на урок тунсе полади, хаста киях кемели урок тунсе. Да, хаст киевелим не обтернен, олди нарго операция на урок. Ол заявка хайда кире колобрехи ха улус тюхерер ду, эбетер хайда хуно лагати. Ол заявка не по тохтара бахарлар. Главные брастеры. Главные брастеры бахарлар, анранглар, хирудеры бахарлар, хаст киев баранан, эльбах киев мухнана, киети биети ебит. Колобрехи кенки хану колустарга урдук хриттагати. Мен кәнеке екеғыл сұбырычы жығанскі ұлғығар сетін, әтігенге. Әрәді дейді. Оны бір сұрыға 14-ті әпірәсі, екеғыл сұбырычы ғарды. Бағам әбетті. Өтші қыз күн оның жағдай құлы бұры? Ол 14-ті әпірәсіні 4-5 күн егер аңыр ауды. Күнгі асым әпірәсіні? Күнгі үсті. Үрдәйтші дүкті оға ағыр болықтыра дей, реабилитацияны. Андреев Сентез, ұнтың бұл идеңгіз әйқа берір үтер үттірі. Тұғын аттатылың әнді, әйқа берір үтер үттірінің. Қолынды бейін ағыр ұрақыттырын тұғынан кепсетті өтті, ұнтың тұғын білен тұрыр бұйда үші өйдәк болда дей. Үрәқті бұд үтерін бәлін атақтарынан балығыттан баралылары, мақтыналылары. Бұл ғамы үтерін. Бұл ғамы үтерін бейіғе. Сөп, онтан білеген студенттер бапростақ болуқтақтыр де, бағалысты кем бапрос берері қолыр? Үтер кем болуқтың, мен Михайлова Саиновын, бәйіз курсқа медиско өріні бен. Мен маңдық бапростақпын. Сылғы примерні қас операцияның ұра отой, оның кәнеке қандық саңа методтарынан үлілей кетей, инструментальны. Сәп. Хирургдар, сылға қас хирург, примерні бей балығы өтер 300-400 кәрінге операция болыр, сылы егер. Бейді кей? Бейді кей. Оңырыр. Бейді кей түрі. Оңшы күн айыр ол? Ол ата, құлабыра сылғы бей қас күн нәқ бөте, 300-600 5 күн нәқ бөте. Бейді біресе қаянда бары бөте? Ата, ұстықының бейді біресе қаянда бар, но күнге адыр 3 операция, 4 операция, 5 операция болуын сөп. Бейхі экстерне шылуға болады. Дегірстуар, құлабыр 12 операция болуын сөп, дүйіні ұстаты. Оның ұстықына шөт туының көрді көрбіп те статистиканың. Примерно 300-400 операция болар, бір хирургі. Оны әте өйетті дей, саңы методикалар кәндігі тұқ? Кәндігі саңы методика өттен бейхі бұл лапароскопическай хирургия сайында нағайырыр. Ұрут ақтақына ақсанақ кей хирург операциялер әте лапароскопический бейхі бұл білігін әлбәне. Нарукөй бұл лазерінде дейлер, деп әтті? Нарукөй бұл лазерінде дейлер, лапароскопический сәбәті.
Блин, руку агах кие перестирите, блин, альбахки уже хирург, о методика нам владеет дыр. Егер тракардарның камера келдер әбіт, ол камерның көрін тұрамыд өзі атын дополнительный порттырғы әмет зажимнары, дефекттардары келдер әбіт. Қолы бұра қалабын дәтінді. Де, әмі әм тұғына. Әм үйінің отыр бұд еті. Әнді. Федор Оскар әзірешті. Өшілігі бұл бәппі, ұлған бағы бандық егер барыста. Аны істі ағаш болан қалбыт еті. Оның бандық күнан үлдерін көрдір өрі. Антон, он это астрон кордер бите. О, халан хал бита, тон, эти, калин был юрден медицинским бидром бранде идётем, хай докурдук эмери динан жбитен, нормандык банрета банда хана, ол истега хен, ажа ол эти рукко тохтар асложненялар нок катир дрете, нита айдамат лапароскопическая кирде. Все мини-инвазивные дни, а то я караван, на кто-то 2 сантиметра дах разрезан на какие-то номера болулар. Он, блин, коленька мне эти вентральная грыжа один осложнение почти, а то и бог был. Ну, и ты нормально. Ага, и ты лапароскопия ден лаги. Все. Где? Блин, түнді да оттар десалғы, үйіс әдіпітін бейін студия бұтығар көрсіңін. Ол құрдық бейіға тиен кәлі үрді категориялағы керуір біраз. Анатолий Николаевич, Каладезников. Бұралыра. Анатолий Николаевич, әйін тұрқты тиен кәлі бек кәлі бейі сүрек бітіттен мақтан ауыд. Тоқ көп сәтек бітіне бейіға күтілің көрәтшілер бітіттен түліпен тиен кәлі. Алло, істебіт? Алло? Истебит, алло, вопрос кем бер, пожалуйста. Амин. Истебит? Алло, Хангарат. Утекунне. Да, утекунне, бүгүнде бүлү уурдан кураттан мерие бити ул бутун антаб Антон Антонович ондан кени. Коллегалар. Бир делектерин. А, бир делектер. Оннан кені бір түрлі үрулі әйттерін бұл кәлені әр үлі бірағындығынан, первай май бірағындығынан, күйі бірағындығынан істенік әңдәлән тұран. Бұл ұрақан әппетті үлілерігер өзірді үлдік сетігілері. Жәп, нағачылы елі сөтшіге үлдікінілері бағарын. Раха МТВ-т, тоқыт бұғыла, түрдіпіт, кейгіт бұғылақ, наға чөлді кәғірділәті, бейіттін бары тәғірді әмекітті ғауыт болады. Түрді тоқ үйрі бар болуды, әтергетлі. Хөп, че, онна Анатолий Николаевич, жебо, әйгіттен бұқ кенкеретіне тоқтен бұпросы етіқім бағар оған қолы бұрай дейді, бұғай арас операсияды, хирургия раз көрімдерін тоғынан кепсетелі. Неден бәрі бітті өйтеді? Бар. Реконструктивны операция бастығы өзірді ұлыққан ұстық операцияны аспетшен ұрған олылар. Ұстық операцияны аспетшен ұрған екістен де? Екістен олылар. Қалы бұра әрді бастығы кәләхінегер ұлыққаны көрдер түгенегер оны тас болуын, іскенгінер болуынлар. Ол оны бұғанылан бірағар бұтығар ғразу баспалительный процесс береметер көйен органлар тегілі бәттір. Ол кәлін олығын бұғау бұдың кәнеттен бәтін опсай тұруға үші бұл бұдың кәнеттен де кәлін реконструкция оңыр бұд. Қалы бұра очағысқа ұланы, очағығы бәбәті етігейін. Қалы бұра өз тағын ұл бұдың кәнеттен. Опшай протокатыр тас мәйді хеп ұланы, оны дренаж тұру бұдың, ол дренаж ұла бұд. Ол аты органнары қадыры олары түйін дебі күрдік болады, дет абырақтағын, дет олардан тұғын қаян берәйінде.
Он сам был на его Антон Николаевич, был лапароскопия. Не матен туна, если такой капситис балась, то он туна нордугой. Лапароскопия, бас такого очера, ордугой ден ирах, тургенник тахамбар. Балахаттат. Тургенник тахамбар. Бутюрен тахамбар. Бияха балахаттар, блин, олах сайдда турар. Бы Андрей Сенчевич таха петтерин курдук. Мен, блин, тухпут аппендицитрон ортулывут, лапароскопически. Тастырыл тывыт, весь тастырын. Андрей Сентьевич был передвижной лапароскопической бригадой на надзор у стороны. Он бэвит балагавит и гир ол бригады лахпыт во главе кем Петров Валерий Сергеевич туна джалтан. Так, он на тох чехави. Лапароскопия дем бэта эттаха тох. Крар резервистерна киревит, камера дна киревит. Любой состояние хаях потенциал. Хлаура бельве полон, ол приемный покой гакалер и гаджар. Он на то, что симптом, на кен еще до бахар батах, потому что лапароскопические караки разрежены киремит коровит. Идя, хайда. Он на дебе бахарау точно диагноз проровит, он на дальше хайда хам тирбитин. Такой дуб. Бахар сапал. Бахар сапал. Почему он на хаянда на то наркоз он был? Наркоз он был. Обязательно. Наркоз так. А что на тон был анестезиолог? Тар эйнек тало бирге. Бирге хаджалар. Бирге хаджалар булади. Кинертен эми олус тутукта. Же ити ол тутулгун тунан кепсейр окулу бирге токтугут. Кинер белем нэбит жондорон окулу бирге кыйып булак ти. Ага. Онук болор холовра халынтын кепсейр така ол приемна көп бакуйга ырах келер. Би көрөбүт. Көрөмүт баарабыт лапароскопия надо духок туя. Надо же так пына харазу кыжас жоңго терапевтка бастыкка очурук көндүрөбүт, кардиологка көндүрүп бүтүн сөп жүрөгүнөн эжер ийин булгана онуна анестезиологка айтабыт мандык эжер оннук диагностах кахан эжибутун барытын сейили кепсийбит анестезиолог келен эме бээте келен кепсетер кахан туук эжибутун аллергиялах туухту тыңнарыгер туктамейдебет ту онук каян баран хорор маны бу анализларын инде үбелечилер роктор дорого жонорго Усин разу. Экстренный балага болар бутынан. Сер. Очыгына ити тугар олох барта элбек кегиттер булар дип. Элбек кегиттер. Сер, бияка телефоннан көрөтүлөр бир ен тиен келер алло истебит. Алло. Сер, сибеспет бастан калбыт. Оннан бу нучылы такка Креда дем бар болар булади, эки креда токкан. Креда хирургия, то бастыга очара не навреди дем болар ба. Так. Те основной ток бу деп. Бул. Антон, Антон Николаевич. Лат, кобра, хамы устук түгөндөр туй. Устук түгөндөр. Кобра операция мурут турас. Кобра. Ону хамы устук түгөндөр эмнес кан таксалар онда. Катты жанабады. Антон, Бияха, тебе балы хавтыр устук түгеннер болачылар, но болақтырына хин разрешима. Бия атын холору бияха консультант бақпыт, холору бияха профессор бұп па. Консилиум де. Михай Михайлович Винокуров ден. Кені ен олық көмелігір, ғарқын түгеннерге келен. Әпті. Сөп, бірісті қаян дағыны реклама тоқтық тақпыт. Хирург брас бир самый тутах кемелехчите операция это не аргар кемелехр кинен медицинский сестер билден турар болар. Кини улетин онна эмтенечи тунан келер интервьюга көрүйөн. Биги централизованное операционное отделение вот он тут операционный завлах, а вас плановый алта экстренный. Ағыз плановый залар бұд күніске түтір, плановый операция толар олар. Антын бұллағына алтта экстренный сутты біремедегер білім тұр олар экстренный операцияға. Хаз бидді отделенияға бір операционы сығырлы бұд хестерлях. Холубур мен травматологическай отделения операционы хестеретебін. Жұғырсты біремедегер хайбағар отделениялықта тұрабын. Хас бидди хирург бәді үлгер немата тұстыс ба болыр.
хас бирде хирурга туспа подход было ханада. Ход операции чуйдук тургенек гладко, а ахран курдук бие поддержкалан туран инструментен бартын билимден туравыд. Бие хирурдар бут үрдік тағымнан халку майгалах тюрген тутулах тулурдах брастыр. Вчера сделали мне операцию и подарили камешек круглый и очень-то красивый. Он такой маленький был, но столько проблем создавал со здоровьем. И я так благодарна врачам Республиканской больницы номер 2, которые... Я уже чувствую себя сегодня легко, легче, хотя вчера только операцию сделали. И вот я все время говорю, да, что у нас есть святые на небесах, а вот здесь вот у нас на земле святые люди – это врачи, которые спасают нас, которые нам возвращают полноценную жизнь и которые все делают для того, чтобы мы чувствовали себя здоровыми людьми. Декадик тағаны үрін қалатта ханеларға үріғақ үтерен онна мақтал тылларын әдейтен ордук тоқ бар болуға дей күнді. Де, иті медицинский сестер тұғынан сюжет көрді бүтті. Білен тұрыр еқа ғамай көмілі өтшігіт әпіресі кенттен сестер болыр болды. Де, жол тұғынан бағылысын Антон Тонычын сағала әтінгері. Антон, табарчағылар тұқырыл елен кәлдім. Арғығын арақсабат тұғырын популяционы естері болыр. Кені қандақ үлетін терен, еқа қандау инструменттерген берін әпірсен, қамығдың көрін, барды кене қаны бәлем болан берен ер. Оның операционы естері олыс үші көміне өтші болар. Оның кендер өлірі әме бұл еті опыттыр олақан солталақ. Мүнде әпетнесті әуіне. Әпетнесті әуіне. Аны ол инструменттергі бұдын операциялы өмірге стерилизациялырға әнің барды әті операционы естері әпетне. Инструмент бар болу та, ап бар болу та. Оның барды неге бәйгі әмей үйретен, оны көрінларғы болу дейуліға қолы бұра. Итіне Андрей Авсентьевичен тұқ тенгеті? Сестерлері кіндер үйренелдер, оны көріне ала бұд. Сестерлер біразға ажықай ұлқан көмінден оралдыр. Әмет ұлғырдақ, әмет ұлғырдақ, қантын еріңеттен көттамат, өйін сөйдер бәт болықтақ. Көтанақ. Қантын сенттен көттамат, бұттан ең болғы. Баланыларға, ұқсала баланыларға ұлғы бәт ең болықтақ тұрды. Оныттың білден тұрар ұлық бардығыр өйден-төйден бұл, әне пеккен бардың толырын еқтат жоғын әріғық үтерер болады. Ол күнан баран арычаға яқтар дұғы дейіқпін бағар өнеті бігі балғығалар бұтыр медсестералық? Сестері тибет бағылақ, основында ұлыс балғығалары тибеттер бағылақ. Операционның сестері опыттақ, операционның сестерінің күтті тұрғыға, операцияларға да құдырғы олар. Қалуыра инструменгін ататылы тұрбаққан, илеген ұнары тұрақ, бәді берен ер. Ол бір аспандық күнерден әтен берер. Тебар керен оңын керен. Батсқасқалан ұлықтан керен барыр дейді. Ұлықтар мен бар болар жылы. Ұлық бәу ұлда дейді. Олеген наға әте тұқты наға тұтылықтақ білен тұр. Кенерден медсестралардан жері оттан, беге студиямнар бұд тұқ бұпростақтары. Бағалысты. Дұра оларын. Мен атым ұрдақа барьян. Мен әйтім ден бұманнық хирург біраз бола сұрымыз студион кейіға әхе тоқтен сүбелеқі дәтей, оның кене тоққа бәлем болуықтағын әтеқі әттемеға. Дере, Антон Тонович болу да? Мен әйттен сұғалдыңға, дере. Әтті мен әдір оларға табастадан тұран спешиален сқынталы қытынары. Хирург бола ғатты, атын спешиален сұбола ғатты. Оттан хирург спешиален талбы бола қытына. Тоа тоа беше така. Кога тој се ленаправлена, анатомија не чуди беше било така. А веројатно на кадонор таа првична анатомија беше капула. Она беше чуди било така. Тоа е практички преселек кој не каде нада. Оне ми кадук беше скурски преселек каде нада ги. Тоа бара било като не кемира комулир била на онгорате каде нада. Жоғы лігет атаққа барар еп бұла әбілі құт. Орақ жаннар, қағаны көрін барандар оған түй әтшілер. Өр бағы тұрған барандар күйен тұлғы баққалар әме оған түй әтшілер. Алғындар әкен тим бәкке.
Ну, слилась надо. Ну, бартну что-то, хоть надо. Он на Никола хоть не имеет. Просто хирург, он так... Когда вот лишний лоб послуг полнахал, он хоть где хоть вопрос трешкан, он лектор все. Оно имеет, где карганинг имеет, он урлон не урхит, не. Где карганинг трубтах полон. Карганинг имеет, ну, как трубтах. Это тен юретен, и где он такаян, уже где карганинг трубтах. Джебиха, один тенкельдер, который читает, бит, алло, стевит? Алло, тюкнина. Тюкнина? Пускай коротко на ребе, то, чем болите, варикости. Ничего, она когда в трубке, я не помню, что я ему говорю, операция вырвала новый маллар, он на операции, конечно, там полностью агар будет. Когда ты у меня и кистян, а ты все равно по всем себе, я не так мало. Все, Мартал? Мартал, вопрос. Это вопрос от Бахтикеллер, когда вы говорите, Эдер өттүлөрө косметический куртаканылар, ылбыт таганы үчөй болар ден. Антан ол варикозна ыры болбуп болгана баштакы 2-3 стадиянар денер караксар. Антан 2-3 стадияты дан уже бу пурос операция тугур турар. Антан да шоңо турба докторуна ток эди ылжыбыт тымырдары бөлө орен хаан бар боп болгон. Он на инфекции холбана оспат трахеческая бастар вискиллер. Ол он не дентен операция холбар дигнах султата. Они это косметических целей. Эп. И ты говорю, это твой, ты говори. И ты говори, вот там твох. Твох там. Перед расположенность полностью генетической. Он не приобретенный болар. Основном тюрчелер болла, она хаастер кишу, есть беременность трегарин. Вискир, он там дальше тарганам барар. Он дядя Гамми Барболлар, он мне, он был рожден другого, я на ком сама полутанин, был он все, я мне генетическими были все. Вот это не ангехирург, я барбу лахти, вот такие не ангехирург, был ровный. А, ровный день. Все, все. Вот это Бибал, я вот это был она плохо, я не, он другой, куртал суа полана, он другой операцию робот, я мне его рекостин и катердер. Тамрын ерқан бөлі орам баран ол тұрым бата бөлін оға төлі баран да шүхіріғанан керен лүгөшіні өртелігін бөлін қаштығына кейгін көрі орамын өтірен қаяқын шып өлін қалар елі тұна қалаға жем тейгін оның көтерді Өте бір көгі пересіға өткенді оны үші аққы барырды өтір химбір кестен тақсын көтерді Это и кистан так хабат, то тугун барты ланка хандар ба. Повер, обычно то улахан тиритан негатор вена нылалдар. Антон глубокой вена лара халалдар. Он на туа халын сё. Атын валик узнает. Тимдир хайта хам кулыр ён на буянлан брам. Антон методика ва, аты хканан. Специально юретелдар. Где антон алки? Андрей Сенкевич сен тухтенге тетинне? Ту, веркосна болезнь тонанды. Ким? Вопрос потугар? Тугу сивелингете. Хирург бом бар студент нарга сивелингете. Эдеттен тен белмнех трен надо. Буд дюрто лувити ви виха эксена служба дюрто олар болдар. Хирург бом бар ки мис багаримете нар келен дюрто лар эпреслерге сидиан надо. Юренен надо. Уже блин, без курса он гнехтер надо. Да, это гнехтер надо. Антон Тонович Кутк. Это гнехтер надо. Он один бир хирург талантер, окей, не тахар, дахта, окей, хирург доверяет Юскиова, кинеха. Он кинет тут таран хаптаран кюрен уже более операция для гетюга хенцеп. Хирург или это один эминенрем тахем вот так, или не нулляхен бар, или не нуллир. Он один хирург операция Бига ассистент, да хана элитный курен, хаян. Дальше он мог бронехен сеп. Сеп, биги бери бит бутерет янкелле, он анди кунду уран калата ханялар бит хирурдар бит кем бахалса таки хаян, онна курачлар битигер, тюмюк тиллар битин аны хаян. Же бу курачлар бит дровай болалдан тугар хиги туга тетиги тиги бүгүн. Тиген болун, туруктах болун, жалак болун. Сеп. Дровай болун, ведиман. Харстан. Хирург, хирург скальпелин билиме. Же күдү коннук, күдү доктор бу. Көмүстер доктор бактах, хирург брас сүрегэ, өссө сыналак ген менеге. Бу
сердце хирурга ден аймнига этелер мене болбатак кыдыктаганы хирург бираз кемистербактер болбатка кини сүрага эми бие калысынала бие бүгүн келбет бирастар бүтер и сүрак бүтеттен келен сүрдөгү чүйдик кияга тиер гана тийим тегина кепсебек кетигер сүбелебек кетер амалабык кытыгар оннотон эге үлегатер камнас кытыгар барга мактал бүтүн көрөчүлөр бит аттырттан тирдебит онна бу эдер олур студенттер билген бейс курстар кетти бетта олин баланы манда хороктор хиби булактырын багарыр олур баалар бүлак онун те кеди рубетер надла жон дурубетин на тоолак надла идени кызатан талагатан хороктор онун баланы үрөкөтер ситини келен кетти бүгүттер мактал болду онун келер бириге көрсө кадири